Go, come, do in Japanese. Quiz at the end. To go. 行く、行く、To come. 来る、来る、To return, to go back. 帰る、帰る、To do. する、する、Often. よく、よく、Usually. 大抵、大抵、Sometimes. 時々、時々、Not much. あまり、あまり、Not at all. 全然、全然、Let's practice. Repeat after me. I go to school every day. 私は毎日学校に行きます。私は毎日学校に行きます。Do you go to a cafe, Tanaka-san? 田中さんはカフェに行きますか？ Yes, I often go. はい、よく行きます。田中さんはカフェに行きますか？はい、よく行きます。Quick check. To come. 来る、To return. 帰る。Subscribe for more Japanese lessons. Next time, let's learn useful phrases in Japanese. Online lessons coming soon. Thanks for watching.